Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq nae murjur jur-euq gar yadaq-euq garkawv-anr nae aqdui-anr maeqnaeq laf-eu garkawv mae. Narhaq sher, ardanq bae-eu dawq heulof-aer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax laer aer-eu jeq-aq, dawqtawvluf yawqha aqsurghaq le laer maqsiq duq-eu gar nae maqaer, maqngeur nar, maqkhageuf-eu gar nae laq laer maqaer, bymq dovlar-eu mae. Aqdir aernar, aryaer huiq-eu tiqjeq-aq, yawqha aqsurghaq le laer maqsiq duq-eu mirnae mae. Teumirnae ngar-aq, aqsurghaq pyeuf-eu le laer yawqhar yawqha yawmuiq-aer yasiq duq mae. Yeqsur naef Saqdaq nae murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqyawf yawqhar yawqha aqsurghaq le laer siqduq-eu mirnae, Saqdaq nae murjur jur-eu jeq-anr daq-eu mae. Aqdui yadaq-euq murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr khawf, Yeqsur daq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax tiqpawf-iq maqmr-aq. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-anr shaqkeuv daqkeuv haw-euq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aqyawf yawqdzer dzaq-anr navluf shaqhaw daq haw-euq mirnae, aqdui yadaq luf-eu jeq-anr mawr ngae, aqyawf aqdui-anr cawba naeqlaf nya-eu pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq keuv jir haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yadaq-eu lof-aer Yeqsur khawf murjur jur-eu gar daq-euq mae laer aer-eu heu-aq, aqjeq aqjox-aer yadaq-eu gar aer-eu nga. Yeqsur aqdui lof-aer yawqha aqsurghaq le laer yawqduq maqbi baw ni tser mr haw-eu gharduq murjur jur-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha aqsurghaq le laer ngaer-awr maqjan-eu heu-aq, iqbax hawr-eu murjur jur-eu jeq dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Yawqha aqsurghaq le, ngar Kali-anr jan-eu Kalizaq tiq ghaq pyeuf-eu le, Kali nuikhanr shir-eu jeq maqngaer ni ngar yamr-a laer maqjan ni daef-eu tsawrhaq tiq ghaq heulof-aer pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq hawr-eu Aqloq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae ngae, aqjox-aer pyeuf dzeur yaf-euq garkawv, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 7 hawr 12, yawhuiq 20 yawnyir 7 hawr-eu 12-anr keuvni hawsher. Morseq aqjeq baqdanae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr maqya urkeuv lerni, Yawrdaq lawrbaq maqya caevler ni, nyiq maernmr luf heubaq-anr zir ya jir yaf-euq nga. Morseq yawqha aqsurghaq le laer ngaer-awr ghaq baq ir-euq baqdanae, murjur jur-eu jeq-anr maqghaqler-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq khoermyavni ghae-eu maeqshi, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu baoq-anr yawzeu maqbaw ni mrlaeq-euq mae. Narhaq sher, heulof-aer mae. Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Dawqma sarjax banqkeuv maeqshi jav-eu gawqyoeq yur-awr, nawnyaf nmr Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr kuruiq-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-eu maeqshi, khoergar jav-eu khaqlo khoershiq-anr dawq ngaeqnaeq-awq. Khaqlo khoershiq-anr nae ircuf yoerdov le taef-a. Dawq ngaeqnaeq laer aernaeq-eu taefmae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu aqyawfmaf-euq jeqzaq deuq dawqtawvluf gharduq, khaqlo khoershiq-anr nae ircuf bi yaerdov le-awq laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae dawq bif-eu lof-aer, Morseq dawqma sarjax banqkeuv maeqshi jav-eu gawqyoeq khoeryoeq yurlaf ler-eu mae. Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, Morseq hawr-eu Aqloq, aqyawfnyaf nmr Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr khaqlo khoershiq jav-eu maeqshi kuruiq-awr, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq armaf deuq-anr aernaeq-eu, Puiq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf-euq maeqshi, nawmaf dawqtawvluf-eu gharduq, khaqlo khoershiq-anr nae ircuf yabi yoerle ta lor laer aer-eu mae. Khoernar, Morseq gawqyoeq cawqja-awr, khaqlo khoershiq-anr nyiq laf juif ghae-eu mae. Morseq nae mrlaeq-eu heugar mrlaeq-eu mae. Miqyaer Morseq-anr gawqyoeq nae juif laer aernaeq-eu maqngeur-a. Dawq ngaeqnaeq laer aernaeq-eu taefmae. Aerkhawf, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Puiq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf-euq gharduq khaqlo khoershiq-anr nae ircuf yabi yoerle taq lor laer aer-awr, ghawqyoeq cawqja-awr khaqlo khoersiq-anr nyiq laf juif ghae-euq mae. Aerkhawf, ircuf lawrgawv lof-aer yoerdov le-awr, tsawrhaq khawf jeqzaq khawf yadawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf tiqjeq aer-eu nar, Morseq khawr-eu Aqloq tiqjeq mr-euq mirnae, Miqyaer aqnyaf nmr-anr nuima maqsar-aer aer-eu, Nawnyaf nmr-aq, ngaq-anr jan-eu maqbyan maqloq-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq heumyavni ghae-eu maeqshi, ngaq-euq muiq-eu shawr-eu baoq-anr yawzeu maqbaw-eu mirnae, tsawrhaq heudeuq-anr bif ma laer ngaq nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq lafkhoer, nawnyaf nmr aqyawfmaf-anr maqpar yasheuq ur ghae mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqdui-anr byacaevni mawrlar-eu mae. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha aqsurghaq le laer maqjan-eu heu-aq, iqbax khawr-eu murjur jur-eu gar-anr ga anr ir-eu dawqpae duqpur pyeuf mae. Morseq gawvma caev jir-euq garnae gawvyaq-anr maqcaevler nya-eu lof-aer durni, teubaqda nae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr maqya ur keuvler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-aq, aqdui dzawgeuf duq pyeuf mae. Yanr-awq. Maqyanr nar, aqdui khawf Miqyaer nae aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-eu jeq maqbi yani lavcoeq lar nya-eu jeq pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqyanr nar, nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na maqjan-eu nuima yawdoer anrlar-awr, daef-eu Miqyaer-anr nae ghawq-ir nya-eu bawmr de. Yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq-awr, Kali naeq-aer gm-eu mirnae ya-eu ghaq-anr ghoe-awr nae maqngeur nar, naef saqdaq murjur jurlar-eu gar yawmuiq-aer tiqghaq-iq maqghaqler nya-a. Aerkhawf, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq-awr, Kali naeq-aer gawf-awr, Kali naeq-aer gm-awr deuv nar, deuv ghaq nya mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-euq Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. Jarlif heudeuq-anr khawngae, yawqha aqsurghaq pyeuf-eu laer heugar maeqnaeq laf-euq byacaevni mawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Saqdaq Yeqsur-anr khawf yawqhar yawqha siqnya nga laq laer tser mr haw-eu mae. Murjur jur-eu-aq, aqdui-anr tiqjeq na yawmuiq maqngeur nar-aq, yawdoer bimawr lar-eu laer pyaev tser mr haw-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae, murjur jur-eu jeq-anr lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, yawqha aqsurghaq pyeuf-eu laer byacaevni siqlar mawrlar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr yawqha aqsurghaq le laer bimawr duq mawf-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae, micaer siqtaf-eu khaqlo-anr sharnoeq haw. Micaer siqlo-aq, micaer-anr lavcawv-eu khaqlo maqngeur-a. Micaer bi tavlarni micaer siqtaf-eu gharduq gardanr coeq mae. Teugar durni, murjur jur-eu heu khawf, aqdui-anr lavcawv-eu laer maqngeur-a. Aqdui-anr lavmuiq-eu laer keuvle-eu mae. Miqyaer aqdui-euq gharduq ardzaeq maqbi dzeur ni bibuq ir-eu garma khawf bidanr-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13, yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq bi keuvle-eu maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf maqbaf coer maqpi coer-eu khaqmae, khavbaf maqbi baf maqbi pi-a. Baf coer pi coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. Murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, maqbi lavcawv, maqbi lavmuir ni, maqbi lavca ni, lavmuiq te laer ngeur nar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq te laer siqnya-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nar, ghaq khawr-eu baoq ya-awr, murjur jurlar-eu gar yadaq-eu gar nae buq-ir-awr, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu garma pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 hawr-eu Lurkaf yawhuiq 4 lafkhoer, naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur-euq garkawv boftaq-euq mae. Saqdaq Yeqsur-anr smr jeq mur-euq lafkhoer nyiq jeq-aq, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar laer aernaeq-eu teu-aq, naef Saqdaq Yeqsur-anr yawqhar yawqha siqnya nga laq laer tser mr haw-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha aqsurghaq le laer siqduq-awr ya-eu tsawrhaq tiqjeq-iq yuryaf-eu laer maqghae ni, tiqjeq-iq janr haw-eu laer maqjanr haw-eu uqtaf, tiqjeq smq-ir-eu gar maqguv-a. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 3, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 3-anr hawsher. Murjur jur-eu ghaq oe-awr Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq lawr laer aernaeq-eu mae. Nyiq pov tiqpov, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, cawqka ghae-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaertaq mae. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya gaqyaw ni, aqyawfmaf nawq-anr ciqtaeq-a laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur-euq khoer-aq, aqdir murjur-aq, khaqlo-anr kaqmur lavpyeuf-awq tawr, nymr khaqboeq-anr nae cawqka ghae-awq tawr laer aer-euq khoer khawf maqngeur-a. Aqda Miqyaer nae Yeqsur aqyawf-anr aqsurghaq pyeuf-eu ta laer panmaeq naeq-eu gar maqbi jan-eu laer murjur jur-eu mae. Yeqsur-aq, yawqha aqsurghaq le laer khawf siqnya mae. Ngeurma-iq, ngar Miqyaer-euq zaqyo ma-iq laer aerkhof naeq-eu mae laq? Maqaer khof naeq-a. Yeqsur aer-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf aqsurghaq le laer Saqdaq-anr maqaer naeq-a. Aerkhawf, Yeqsur-aq, aqyawf aqsurghaq pyeuf-eu le laer yawqha nuima lafkhoer zifdan ni jan-awr, ngar aqdir Miqyaer-euq zaqyo ma laer khageuf-awr, Miqyaer nae panmaeq-awr mawrle-euq jeq lafkhoer aqyawf yawdaef daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Aqda Erbav-anr yawmuiq hawr-eu yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr-euq arsiq bidzaq ni murjur jur-euq khoer-aq, aqyawfnyaf javtaq-awr yaluf-eu jeq-anr ya taef-a laer noeq-awr, nawnyaf arsiq teu dzaq nar, Miqyaer lof-aer durlar taef-a laer myawf-awr shuir-euq mae. Khoerlof-aer durni, Yeqsur-anr khawf tiqjeq nav mr-euq mirnae pyeufle laer binoeq laeq-eu laer jur-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur maqtawv ler-a. Yeqsur-aq, aqyawf aqsurghaq pyeuf-eu le laer siqduq luf-eu mirnae, mrkhaw janrkhaw-awr bimawr-eu laer tiqjeq maqmr-a. Naef Saqdaq shirgar Yeqsur maqtawv ler-a. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeufmae. Naef Saqdaq Yeqsur nae bae-euq mae. Manqpaq curcur aqyawf-anr bae-eu laer aer-eu lof-aer, Saqdaq Yeqsur-anr bae-eu mae. Saqdaq arnavni doe-awr khaq-iq-eu naef yawsanr nga laer heugar hawnar, siqnya lar taef-a. Yeqsur-aq, ngar Miqyaer-euq zaqyo ma laer siqduq-awr, zifdan ni yawduq baw-eu mae. Saqdaq-anr maqguv khanq maqlar. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr, Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Jarlif lafkhoer aqdui-anr khawf ghaq bifnaeq laf-eu mae. Yeqsur Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr Saqdaq-anr ghaqler-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe nar, naef Saqdaq-anr ghaqler nya-eu mae. Uqshawq gar mrjir le nya uvlar mae. Zaqghawq myav-eu hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaq zaqdawq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawf nya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Uqshawq gar mrjir le nya uvlar mae. Zaqghawq myav-eu hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaq zaqdawq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawf nya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawf nya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngaq-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzer-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq Mirkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawrnae ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae laf. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr laf, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq, mirkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawrnae ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae laf. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr laf, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr laf, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq laf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.